Shiga hkam dan nga ai mungchying mungshara ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law, ya ten kaw na 2025, May shata 6 ya kap shata wut ta praw 10 ya shana lu la da Laiza TV shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa sa na re. Myen hpyen gumshem dap gaw May shata 6 ya shani kaw na May 31 ya shani du hkra, gan gap hkat jahkring ai lam n dau da ai rai tim, Jinghpaw mung de htu shadut htim gasat ai majan gaw hpaw nga ding yang rai nga ai lam hpyen masa maram masam ai salang ni tsun ai re. Gan gap hkat jahkring n dau da ai May shata 6 ya shani hta sha, Myen hpyen gumshem dap gaw Kapmaw mare grup yin de lagaw lam hku nna hpyen kasu hkawm nga ai sha n-ga, Senghpra mare kaw mung hpyen nbungli hte bawm gap gasat ai majaw mare masha ni a dum nta nkau hten za hkrum mat ai lam sagawn chye lu ai. Manmaw mare de mung Myen hpyen gumshem dap gaw hpyen n-gun jat ding yang rai nga ai rai nna, shani shagu ngu na drone, hpyen nbungli hte bawm gap gasat ai lam ni galaw nga ai re hpe shawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn chye lu ai. Lai wa sai April shata hta mung Myen hpyen gumshem dap gaw ya na zawn, gan gap hkat jahkring n dau da ai lam nga rai tim, nnang nawn tsin-yam hkrum katut nga ai mare buga ni hpe bai gaw sharawt ai lam hpe n-gun dat galaw lu na matu ngu ai ga baw shatut nna, gan gap hkat jahkring ai lam hpe n dau da wa sai rai tim, Jinghpaw mung ginra de gaw hpyen n-gun jat htu shadut htim gasat ai lam hpe laja lana galaw lai wa sai re lam, Ginjaw shiga magam dap lit hkam du kaba nhpang naw bu kaw na Myen mung kata na shiga dap ni hpe tsun htai da ai lam nga lai wa sai re. Hpyen yen ai kaw na bai wa sai, Pamui buga Sampai mare na mung shawa ni, madung kanbang magam bungli rai nga ai, Yisun hkauna galaw sha ai lam ni hta, yak hkak hkrum nga ai lam, mare masha ni tsun wa ai kaw na chye lu ai. Ya ten, lanam aten ladaw shang wa sai majaw, hkauna galaw sha mayu ai rai tim, dinghku kata yak hkak ai ni a majaw, dai ning na laman hta gaw hkauna lu galaw sha na matu yak hkak nga ai lam, ginra masha langai tsun wa ai kaw na chye lu ai. Shani kadum sa shara gaw n nga, gade n na yang, jawng hpaw aten ladaw gaw du wa, dinghku kata shang gumhpraw gaw n nga rai nna, ma ni a matu jawng lang arung arai pyi n lu lajang ya na masa she du nga sai nga nna, jawng ma kanu kawa ni matut tsun ai kaw na chye lu ai. Sampai mare na mung shawa ni gaw lai wa sai 2011 ning kaw na, hpyen majan a majaw, hpyen yen dabang shagu de hprawng koi yen mat wa rai nna, dai ning kaw nna gaw, mung shawa nkau, mai byin ai hku mare san seng san pan lam ni wa galaw let, wa nga nga sai re lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Putau ginra shara shagu de, ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni kawn, shagit ni hkan laja lana sawk jep ai lam ni ding yang galaw wa ai re hpe na chye lu ai. Ya ten Myen hpyen gumshem dap ni kawn, mare masha ni madung, hkawm sa hkawm wa galaw nga ai, lam maw shagit ni hkan shara jahkrat rai nna, mare masha ni hpe sawk jep san jep ai lam ni laja lana galaw rai nna, asak ram ai mare masha ni hpe mung, hpyen la n galaw n mai ngu, rim lahkawn ai lam ni laja lana galaw nga ai lam, Putau ginra masha ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. May shata praw hkan mung lungsha yang shang wa ai shagit hta, mungchying masat n lawm ai hkawm sa hkawm wa galaw ai mung mare masha ni hpe, gumhpraw dam kayat shawa ai lam ni galaw nga ai majaw, mung shawa ni myit shim lum lam n nga hkrit tsang nga ra ai lam, ginra masha ni tsun shana wa ai hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Ginwang ginjaw kata na kani namhpam patsan bungli shang shamu shamawt galaw ai hta, April shata laman kani namhpam dup hpaga galaw ai masha, kani namhpam hte kani namhpam lusha ai kaw jai lang ai baw arung arai law law hpe rimzing la lu ai lam nga ai re. Sinpraw ginwang ginjaw Shwekyi na mare shawng, Tamai lung, Gwi hta Namhpa mare hte, Lungja kata, Malula mare, Ma-up yin mare ni hkan patsan bungli shang ai hta, kani namhpam dup hpaga galaw ai masha marai 10, yama tawng 1159, kani chyang htuk 18 hte, kani hpraw 802 hpe rimzing la lu ai lam nga sai re. Sinna Dingda ginwang ginjaw Ga Hkyeng Bum, Man Aw kata, Myaw Gong mare, Nawng Pyin mare kata hta, Ga Hkyeng Bum patsan magam gun ni lawm rai nna patsan bungli shang ai hta, kani namhpam lusha ai masha marai masum, kani palin lahkawng, baw hkrut 801, kani hpraw htuk kaji lahkawng hte yama htuk lahkawng hpe mung rimzing la lu ai lam nga sai re. Uru ginwang ginjaw, Janmai Bum, Jengreng ninghtawn kata, Chawngwa mare numshang makau na kalat kawng hta, kani namhpam laja lana dut sha nga ai masha marai lahkawng, Yama tawng hkying 1890, nambat 4 paip 15, hpawng masum hte gumhpraw lap sen 8 hpe mung, rim zing la lu sai re. Kasem Bum, Sezin hte Janmai Bum, Jengreng, Mankin mare ni hta Pajasan bungli shang ai hta mung, kani namhpam lu sha ai masha marai jahku, shauti se pya bu ni hpe mung rim zing la lu ai lam nga sai hte, Uru Sengmaw kata Sharaw Hka mare hte Sutra mare, Gwihka Seng Zup, Seng Awng mare ni kaw Pajasan bungli shang ai hta mung, kani namhpam tup hpaga galaw ai masha hte, kani hpraw htuk 50, Yama htuk 34, kani chyang htuk kaba lahkawng, Ramdaw re htuk mali, htuk kaji 37, kani namhpam lu sha ai kaw jai lang ai baw arung arai nkau, mawdaw saingke hpawng hte gumhpraw ni mung rim zing da lu sai lam nga ai re. Hpakan Seng Tawng, Lawng Hkang, Awng Ra Lawk, Rawang Kawng, Gade mare, Maw Maw Layang, Shit Yang Maru mare hte Maru Sut Ing mare ni kaw Pajasan bungli shang ai hta mung, Yama tawng 8873, Yama htuk 168, kani chyang htuk 63, kani hpraw htuk 55 hte hpawng mawdaw, gumhpraw lap law law hpe mung rim zing la lu nna, se ang ai de ap ya lu sai lam chye lu ai. Uru ginra daju ni, letji te masum hte rau, kani namhpam tup hpaga galaw ai masha rim da lu ai kaw, anhte Wunpawng myu sha hpan marai kru lawm ai re hpe mung chye lu ai. Dingda ginwang ginjaw Namhpaka mare Up Hkang Rung kata hta Pajasan Komiti kawn, lawk lahkawng na dum nta kaw, Yama tawng 4800 hte kani hpraw penicillin palin matsat lu rim la ai lam mung nga ai re. Laksan Pangwa mare Up Hkang Rung magam gun ni hte Balik dap magam gun ni kawn pawng hpawm nna, Pangwa lawk lahkawng na Lukjik Dingyaw kaw kani namhpam dut sha nga ai masha hte hpawn rai nna, kani hpraw kawk 10, kani kawk 33, hpawng saingke mawdaw ni hpe mung rim zing la lu nna, se ang ai ni hpe ap ya lu sai lam chye lu ai. Ginjaw kani namhpam Pajasan Komiti kaw na woi awn ai hte, ginwang ginjaw ginra shagu hta kani hte namhpam Pajasan ai magam bungli hpe dingyang galaw nga ai rai nna, April shata laman hta sha, kani namhpam tup hpaga galaw ai masha, lu sha ai masha hte, kani namhpam mayun makoi htaw shalai ai masha law law hpe rim la lu sai hte, Kambaiti ginra kata kani hkai shatut ai lam hpe hkum pat na matu, ningmu jahpaw ai lam hpe mung galaw la lu sai hte, kani namhpam Pajasan bungli hpe mung shang nga dingyang re lam chye lu ai. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Matut nna mungkan shiga ni hpe hti shana tang madun sa wa na re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.